Lapuson ahavar Inglong Pranphri Langso M Teron arong Kompani Ronghang ahem me chopidetsi pangjirthang. Lakha 20 Singhason MAC constituency keparlo lapen Bakalia thana angkang Thekerajan polling arlo Pranphri Langso M Teron arong amekar sar Kompani Ronghang lapen Sangpi Kache Teronpi ahem me chopidetsi ingthaidam. Bangso kesung kachetongponlok lake Inglong arit kachotiki pensi kereng ajok non jasemet Jangmi Miri pu atheng pen rit me kekai pen kacheteran ajok ravun-edetsi sar Kompani Ronghang ahem me nirlok ajok ahem me chopidet pen pangthaidang anpinlo. Sarlamthe kipu kanghu ke ahin do bonta me kecho ke ahin ave pu asonsi Kompani Ronghang ahem me kechopi along sok mun 35, tangka lakh 1, vo atarphli, longleng pum, choi lapen alanglitum ahem arnam aton anta me chopi-etsi pangthaidang anpinlo pusi kephovek abangphu pen nangpachinidun. Kompani Ronghang pen puthot ning keme parpik abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Singhason local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso aphan kerap kachohangpon alamthe chepaklangpon. Halapu Karbi Anglong arlo kedo-an organization atum aphan setame kerap chohangpon alamthe ningjepon. Non amat alanglitum an champhlang e-om aphan anta avelo pusi ningduk ninglak pen nangpachinidun. Oh, laso ahem me chodet abang ke lasonlo, mane nelitum ta kam klem apor ma havar dang-iklo. Amatsi ke neliphi ladak havar, rong akung hem adung la havar me kai amat. Ladak neli hem abang ke seghaklo, netum le ithengdetlo, kerap atum lahai atum helo yo. Lasi apor abang neli ta anchi ne baji 2 apor bak dopo. Oh, baji 2 lam di. Lasi. Kalukson he lukson lo. Oh, acha, kopipilo ladak nangli hem ahormu horonjam kalukson abang ke? Ladak abang ke sok aru ta 30 mun, 40 mun asok dolang. Kalang di. Ke chili anta longle pinlo, chili dak si jor lo. Non ke nong ya sok chili ta avelo. Anke ladak pine ne voter ta tarphli avoter do, la ta me cholaplo. Longleng pum anta me cho-etlo. Neli choi ta chodetlo. La hong pharla kedo-an ahormu arnam kethe horbong kadokave horbong ta me cholaplo, dak ta hoton beleng ta avelo, cholaplo. Ante la sok sang sok abang ke cho-iklaplo pu la pining kecho-i aphan abang nangtum ke katura alen si vangji pu bonte. Oh, lake pining ave pen mate netum chuma avelo, hala ketok ya sok la hong pharla nangkor tingner ke. La ta me chodetlo, ta dak machine yang thu ave ma koi damdedetlo. Dak bidi kangkoklo, hala ta chodetlo. La pulo long do ga aru ta mun 40 bak asok, aru ta mun 35 kedo lang netum ta hisap ateng pulote. Acha, ante la labangso nangli hem lason kesung pholok lo si nangli non kethe keding la mate non kedobom itum EM, local EM, Sir Amarsing Tisso lapen ako Dr. Tuliram Ronghang aphan nanglitum kopine kerap kachehang-i do ma? Oh, mane do, lasi neli ta chorap, mane kerap chohangji pu ta un-edetlo, neli hem amar ta ko-an ne lukson ulo, kadokave abang ke lakh se tangka ta luksondetlo. Lasi local EM Amarsing Tisso ta aphan ta neli choningri mane akerap nangpitha. Pulo lapen ke la Sir Tuliram Ronghang sitame alangli ahin pen aning rengno ra neliphan nangkerapji aphan neli choningrilo. Athema ison son neli kalukson kalilo, anta lukson laplo, kecho asok anta avelo, chili ta avelo, pining ave pen neli an chuma avedetlo. Ajat pen neli, neliphan nangkerapji aphan neli choningri padikirlo. Neli Amarsing Tisso, Dr. Tuliram Ronghang aphan neli choningrilo, alanglitum dobomlang, ho dobomlang si. Alanglitum nerap nedetlo si nangmathara nanglang aphan neli ansi choningri. Kardom ne choro choro. Lapen nangli isi kejutsi neli nangarjulang. La Karbi Anglong organization asong pen kedanglok asong kaprek kaprek atum sitame nangli labangso kerap kachehang ingtung do ma? Oh, do lata mane neli la organization a committee labang neli ka son kalo ne chinine tame alanglitum si chinilo. Lasi la organization committee asong do-an sitame neliphan pu ong-e sita sap sap ta asong tin ta nangrap asonte neli ning chethe unji. Athema neli ta kesung neli methang pen kechok ke pini pu ta kali. Havar me kai masi chodetlo. Neli rit pu ta kali, neli rit asonte, neli rit kachekai si chodetlo pu neli sa dai doji. Nangke neli rit ta kali. Bang havar kai jo ne masi hem dibok he jo ne neliphan akhobor de kari ta ave ma, neli ta ridang jo ma laso hem sok pulu hiyar ta chulaplo lasi laso. Ajoine asong tin pen organization asong pen sitame akerap nangpi thek asonte neli ansose la organization manda chethe paling nang ansose tangkang nang neliphan nangrap asonte neli ning arongpikji. Nangli ahin pen ke kopine kaningjedunji dolang mane? Non kethe keding atum aphan kachiningridunji ason nanglitum kesung keboi along. Nangrap thek asonte chiningridun lo sa. Kalang lo, kalang lo. Manja pen Mobita Timungpi report, North East Karbi Live.